Абас напеинҟьарыла иҩызцәа иԥылоит аиубилиар Лео Алықьс-иԥа Смыр. Иара иахьа ихыҵит 70 шықәса. Аԥсуа жәлар рмилаҭтә ҟазара иазҿлымҳау зегьы уи ибзиаӡаны дырдыруеит. Зыԥсҭазаара зегь жәлар рашәақәа ирзызкыз аҟаза еиҵеиааӡахьеит 100-ла аҿар. Акыр шықәса инеиԥынкыланы инапы алакуп арҵаҩра. Уи аус аҿы имоу аихьӡарақәа аҳәынҭқарра аҟынтә ахәшьара ҳарак рыҭан, иара ихҵан Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ. Лео Алықьс-иԥа хҩык ахшара драбуп, имоуп амаҭацәа. Дара роуп зегь раԥхьа шьыжьнаҵ сымшира сыдызныҳәалазгьы, иҳәоит аиубилиар. Аԥхьаӡа сыҷкәын убри сыдиныҳәалеит. Уи аԥшьбатәи акурс аҿы дтәоуп, абри строительный факультет Урыстәыла. Сгәыдикыл, схыдикыл раԥхьаӡоуп. Нас Николь ҳәа лаҳәҳәоит сыԥҳацәа, урҭ аҩнра иҟоуп, урҭгьы исыдырныҳәалт. Нас смоҭацәа рыԥшьҩыкгьы видеола ҳаицәажәеит, сдырҿыхеит. Иҿуҵааша рацәаӡоуп, дҩыза гәрагоуп, иусура ҭакԥхықәрала дазнеиуеит, рҳәоит Лео Алықьс-иԥа акыр шықәса аус ицзухьоу, иааигәаны дыздыруа иҩызцәа. Ушьҭа 43 раҟара шықәса еиҳамзар еиҵым, абра аус еицаҳуеит. Лиова ддирижиор бзиоуп, Лиова дҩыза бзиоуп, есқьаангьы длахҿыхуп. Иара иаԥхьа аӡәы иҳәаанӡа иара иаԥхьа ихазы ақьачақьрақәа иҳәоит. Дгәааӡом ахаангьы. Нас уи нахыс Лиова дпоетуп, ишәҟәы ҭыҵхьеит. Дахугалак, иарбан гану дахугалак, Лиова зехьынџьара дыбзиоуп, нас ҩыза бзиоуп, даара уиқәгәыӷыртә дыҟоуп. Леуа Смыр диит 1951 шықәса рзы Анхәа ақыҭан. Иҟазаратә мҩа данылаанӡагь амузыка гәыбылра икхьан. Иабду Кьаӷәса абжь бзиа ихан, ашәа иҳәон, ақыҭаҿы пату зқәыз быргын. Абду имаҭа иирҵон иидыруаз ашәақәа. Еидтәалан ианеицырҳәалозгьы ыҟан. Абас ала дшыхәыҷӡаз инаркны, ажәытәтәи аԥсуа ашәақәа ирызҿлымҳахаз Леуа Алықьс-иԥа даныҩеидасгьы, даҽакы ихазкра иҭахымхаӡеит. Усҟантәи аамҭазын абра ақыҭа нхаҿы дынхон Аргәын Кәычка ҳәа. Иеиԥш бжьы Ҳаԥсынтәылан имаҷын. Уи ани Хагба ҳәа дыҟоуп. Анатоли. Аиеи, аха ари акыр еиҳа ԥсабарала инаҭаз ибжьы иман, дахылатәаз егьырԥшӡон. Абри сабду иареи, сабду дахьцалакгьы еицын, ашәа бзианы иҳәон. Нас саргьы шьамхы сықәыртәаны абни ииҳәо ашәа убыс агәыблыра сдыркит. Схы сҳәа абри ахаангьы исхашҭӡом. Иара ани зыӡбахә сҳәаз Аргәын Кәычка, уи абри Ражьден Гәынбагьы еиқәшәан, имуӡеит, абри ансамбль далаларазын, иҳәеит, аха имуӡеит. Изхысуа агәыблыра убраантәуп ихаауа, сабдугьы Смыр Кьахәса унеишь-уааишь зырҳәоз иакәын, ацәгьа абзиа нас. Ари дааит анырҳәалак аусқәа ҟалон. Уигьы ашәа иҳәуан. Аацытәи абжьаратәи ашкол даналга ашьҭахь, 1971 шықәса рзы иқыҭа гәакьаҿ аклуб еиҳабыс дҟарҵоит. Иара еиҿикаауан еиуеиԥшым ахәылԥазқәа, аныҳәақәа, аиԥыларақәа. Аиубилиар иҳәоит усҟангьы ишеиликаауаз, амузыка ихы азикырц иҭахызар, аҵара далгар шакәу. Иара дҭалоит Гәыпкинтәи амузыкатә ҵараиурҭа. Уаҟа Леуа Смыр илаз аҟыбаҩ ирҵаҩцәагьы гәарҭоит, изныкымкәангьы идыргалахьан, иҵегь еиҳау аҵараиурҭахь диаргарц, аха иара иҭахымхаӡеит, дгьежьуеит Аԥсныҟа, далагоит аҳәынҭқарратә ахортә капеллаҟны аусура. Лиова 1978 шықәса рзыҳәан акапеллаҿы дааит, Урыстәыла далгеит амузыкатә училишьче. 1978 шықәса инаркны иаргьы саргьы абра аколлектив аҿы ҳаидҳәалоуп. Лиова изыҳәан иуҳәараша даара ирацәоуп. Лиова аҟазара аганахьала, ииашаҵәҟьаны, иара убри аҟазара иаҭаху ауаҩԥсыҵәҟьа иоуп. Абра акапеллаҿы данааи, акапелла дрыдыркылеит, идырра гәарҭеит, усҟан дыҟан Судаков Вадим Анатоли-иԥа. Акапеллаҿы дшыҟаз ашколқәа идикылеит, олимпиадақәа рҿы ахорқәа ықәиргылон, еиҿикаауан ахорқәа, Утренняя звезда Москва иқәыргыланы, уи адунеи ахьынӡанаӡааӡо зегьы ҳахәаԥшит, зегьы ҳаигәырӷьеит. Лиова имаашьо аҟазараҿы имаашьо уаҩуп. Ас еиԥш иҟоу ауаа, ас еиԥш иҟоу аҟазараҿы аус аџьабаа адгыла, ари ахәыҷқәа рҿы аусура, урҭ реиҿкаара, урҭ рҿацәажәашьа, урҭ рызнеишьа, нас еиҭа акапеллаҿы абра аусура, уи зегьы ирылшаӡом. Ашколқәа рҿы аусура зегьы ирылшом, ҳазегьы ҳалгеит амузыкатә училищеқәа, аконсерваториа иалгақәо зегьы иҟоуп. Аха уи аталант аҭахуп, уи иаҭаху рацәаӡоуп, иара иусура ибзианы идыруеит азыҳәан, иус инапы злеикыз алҵшәа змам акгьы ыҟаӡам. Акапеллаҿ иусура анаҩсгьы акыр шықәса ҵуеит Леуа Смыр изызҳауа аҿар рааӡара инапы алакуижьҭеи. Рҵаҩыс аус иуеит еиуеиԥшым ашколқәеи аҵараиурҭақәеи рҿы. Ашәахәа рырҵара мацара адагьы, иара рҵаҩык иаҳасаб ала иреилиркаауеит ашәа аҵакы, уи аҭоурых, авокал аҷыдарақәа. Леуа Смыр иоуп раԥхьаӡа акәны ашкол хәыҷқәа рыла ишьақәгылаз аҷкәынцәа рхор еиҿызкааз. Уи ахор иалаз ахәыҷқәа актәи аҭыԥ ааныркылахьан Урыстәыла имҩаԥысуаз ашәаҳәаратә еицлабраҿы. Ансамбль «Абаза», город Сухум. Даара аџьабаа ибахьеит аҟазараҿы, ахәыҷқәа рааӡарагьы. Ахор ада, ахәыҷқәа рааӡара еиҳагьы инапы аиркхьеит. Лиова ахәыҷқәа раԥхьаӡа аибашьра ашьҭахь аԥсуаа рыбжьы раҳартә ҟазҵаз Лиова иоуп, ахәыҷқәа рхор, аҷкәынцәа рхор ганы Москва, «Утренняя звезда» ашәа дирҳәаны, ирхыџхыџны, иркәашаны, убыс аԥхьаӡа изгаз иара иоуп. Инга Заркуагьы лыӡӷаб Мадина Гәлариа дышәгәалашәозар ҟалап, убригьы ҳахьӡ зҳәаз аԥхьа, ҳхәыҷқәа рыхьӡ зҳәаз аԥхьа, аԥсуаа рхәыҷқәа дара роуп. Убри даара ус дууп. Аӡә иакәын ирҭахыз, аӡә ила аԥсуа ашәа узҳәаӡом, ҩыџьа рыла егьауӡом, аӡәы ахапа иҳәароуп, егьырҭ идырзароуп. Изхысҳәаауа, иаҳулак хәҩык рҿынӡа ицаратәы иҟаҳҵеит. Нас даҽаӡә дацаҳҵеит, фҩык ҟалеит. Аха ацара-аара аудиториақәа иацу уи, нас, апрезидент ибзианы дҳахәеит. Усҟан аԥарагьы аԥшаарақәа цәгьан. Иара убра аиааирагьы зыччо исԥхьаз уи ауп, убра ҳахьықәгылоз ахыбра. Убри замдиректорс дыҟан, армейский театр Российской армии иашьҭоуп. Уброуп иара уи ахьцоз. Убри азамдиректор абри арепетициа ахьыҟасҵо азал сиҭеит. Убра аколлективқәа маауази, даасыхәаԥшын, уара Аԥснынтә уааит, иҳәеит, абри ауада иреиӷьыз сиҭеит. Уи зынӡа имариоуп, ахәыҷқәа ари аазыҟоуҵо, нас асценахь уцәырҵуа. Ари сиҭо иоуп, сара Аԥсны сыҟан, иҳәеит. Аԥсуаа абра пату иқәырҵеит. Иаргьы иқәрахь дааихьан. Где война прошла, я больше туда не могу попасть, но абри ауада усҭоит, иҳәеит, убри ауп исылшо, иҳәан, дагьҳахәеит. Аха арҭ схәыҷқәа уа, ижәбазеи, рҟама хәыҷқәа ҭыгны, ари, аха гәыбӷан ҳаимҭаӡеит, арҭ хәыҷқәоуп, иҳәан, изхысҳәаауа абни убра дҳахәеит. Егьыс ахәыҷқәа уа убра изыҟаҳамҵози, фонограмма ҳамаӡамызт. Абжьы цқьала, аккордеон ари Мазлоу Ақаҩба иоуп изырҳәо, иара уигьы ирҵатәуп. Уи актәи акурс аҿы ара аҵаралашара аҵараиурҭаҿы дҭан. Убас, убас ҳаацәырҵит ҳара, абри наныкьара ашәа ҳҳәон. Убри ааҳәны арахь ҳаауа ҳауп ҳгәы иҭаз. Аха ари анырба, нас даҽа 14, 15 ашәа, ажәлар рашәақәа убри иаҳҳәеит. Зегьы рнапы еинырҟьо иргәаԥхеит даараӡа ари ажәытә ашәақәа, иахьа иуҳәаз даҽа еиҭоуҳәар ҟалоит, даҽа ҿыцк уҳәар акәхеит. Хә-минуҭк рыла шаҟа уҳәои. Убри аҟынтәи даргьы ахәыҷқәеи саргьы, дара ракәым, саргьы сыбжьы цеит, избанзар, ҳагьриааит, аха аџьабаа ӷәӷәаны ахәыҷқәагьы ирбеит, саргьы избеит, убри сгәалашәоит. Аиубилиар иҳәоит, ахор анеиҿикаауаз, имҩаԥигоз азыӡырҩра ишалахәыз 390-ҩык ахәыҷқәа, урҭ рахьтә аҟыбаҩ змоу ҳәа иалхыз 22 заҵәык ракәын. Аҟаза иҳәоит, амилаҭтә ашәақәа назыгӡо аҿар шырацәам, уи иара игәы шинархьуа. Иаҳмырӡроуп ҳажәлар иаҳзынрыжьыз, урҭ ашәа ссирқәоуп, хшыҩҵакла иҭәуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Ҳаамҭазы аҿар амилаҭ музыка радыԥхьалара ус имариаӡам, аха Лео Алықьс-иԥа гәкажьрак ҟаиҵаӡом, иааирԥшуам ааԥсарак. Акыр шықәса раԥхьа еиԥш иахьагьы гәык-ԥсык ала инаигӡоит инапы злаку аус. Аусура даара иашаҵәҟьаны, ишԥасҳәари, ахәыҷқәа рҿоума, ара ҳа ҳҿоума, акапеллаҿоума, егьи аучилишьчеаҿгьы аус иуеит. Дахьыҟазаалакгьы аусура даара, ишԥасҳәари, пату ақәҵаны, гәык-ԥсык ала иҽадцаланы абас аус иуеит дахьыҟазаалакгьы. Дахьыҟазаалакгьы. Насгьы аусура бжьажьуа, егьиуа ус дыҟаӡам. Абри урысшәала уҳәозар, ответственный ҳәа рымҳәои нас, очень ответственный. Дыздыруеижьҭеи убри ахаҵа зегь рыла, нас, уааигәырӷьартә акы, нас, дысҩызандаз, акы дысзыҟандаз ҳәа, нас, рымҳәо аԥсуаа абас иҟоу хаҵоуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, ааӡаҩы Леуа Смыр иԥсҭазаараҿ амыҟәмабарақәа маҷымкәан ихигахьеит, иԥшәмаԥҳәыс диԥхахьеит, аха иара ихаҵа имырхаӡеит, иааӡеит ахшара бзиа. Лиова даара агәаҟрақәагьы ихигахьеит, иԥшәма диԥхахьеит, аха убри игәы камыжьӡакәа хҩык ахәыҷқәа ихала иааӡеит. Уаҳа ҭаацәара даламлаӡакәа, убри ран дырхамышҭырц азыҳәа, ргәы камыжьӡакәа убыс ихәыҷқәа иааӡеит. Иара ахәыҷқәа бзиа иааӡеит. Дыԥхамшьо ауаа дырҿаԥшуа дыҟоуп, убри аҩыза ахәыҷқәа амоҭацәа имоуп. Леуа Алықьс-иԥа Смыр ихшара рҟынтә аӡәгьы иаб ишьҭра дхымлеит, амузыкатә ҵараиурҭақәа ирҭан, аха рыԥсҭазаара уи иазырымкит. Арҭ ахәыҷқәа, Сабина, уи иаҭасҵеит, музыкальная школа далгеит. Уи шәыԥҳа лоума? Аиеи. Егьи Николь, уигьы далгеит. Ари сҿыԥхашьароуп, аха ари сыҷкәын, уигьы хормальщиков, абри даҟран дҩеиуан. Ибжьгьы бзиан, аха еилкаижьын, даҽакы абрахь далагеит, сысыда аӡәгьы ишьҭимгӡааит. Избанзар, ари Сабина уи, папа, лҳәан, ус сдиплом сахалгаз умбои, лҳәан, иааслыркын, абра ауниверситет дҭалан далгеит. Сасыда уи аӡәгьы даҿӡам. Леуа Смыр ихыҵит 70 шықәса. Аԥсуа хаҵа изы ари қәра дуӡам. Ԥхьаҟатәи игәҭакқәа рацәоуп, урҭ зегьы аҟазара иазкуп. Сыгәҭакыс исымоу агәабзиара ҳажәлар ироуа Анцәа иҵааит. Агәабзиара зегьы шәшәырхит. Арахь ҳа ҳмаҷуп, ари ҳчымазаҩ иҳаласыз даараӡа исгәаԥхом. Абарҭ зегьы ҳҭышәынтәаланы ҳҟалар, ари угәҭакгьы наӡоит, угәы иҭоугьы наӡоит, зегь агәабзиароуп раԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху, агәабзиара ануоу, малс иҟоу убри ауп, ажәакала. Егьыс зегьы урыхьӡоит, гәҭакыс иҟоу иоуп. Иашаҵәҟьаны, 70 шықәсагьы уигьы егьмаҷым, егьдуум. Аха иара иџьабаа зегьы, абри иџьабаа иааибахьоу рызегьы, абри гәык-ԥсыкала иара ишиҭаху еиԥш абас инагӡаны ибаратәа, абзиарақәа иманы, ақәра ду ниҵаратәа, Иабду Смыр Кьаӷәса ҳәа дыҟан, ақәра дуӡӡа аниҵеит. Убри Смыр Кьаӷәса иниҵаз ақәра еиҳаны иниҵуа Анцәа дҟаиҵа. Шьымҭанк хәлаанӡа имтәуа, зыԥсы зымшьо, абри еиԥш иҟоу иԥсы абас иҟоу иоуп. Еиӷьасшьоит еиҭа ақәҿиара бзиақәа, абзиарақәа, агәабзиара, агәабзиара ԥхьанаргыланы, нас уи иусқәа есымша иманшәалахоит, агәабзиара, агәамч Анцәа ииҭааит. Иҭабуп. Иҭабуп, иҭабуп.